Gospodari Allah subhanahu ve teala amenđe, ako dujto familija, to jest amare čhave, romnja, sar na valjani te zapustina amare čhave, inšallah ka vaćera jekh hikaja kotar dova, pa kotar akava neko šaj te ovel pouka, a neko šaj te arakhi pe akate. Pa inšallah ka šuna jekh hikaja. Vaćeri pe kotar jekh manuš, kova hine le dijana, o dželešanu, hine imućno, hine le dosta, pale ravce šuža, šuža vorda, šuža vorda, kana pomina, kana kola vorda, najse. I jekh dive ka lel ov pe, hine le duj čhave, lela pe duj čhave te vozinen pe kola vorda. Pođinđe te vozinen pe, e phuredere čhave čhiđa le te bešel angeder, a o tikneder čhavo bešela palal. I vožnja e olengiri hine but šukare. Kuri on uživinđe odoja ani pi vožnja, vaćerđe diso, asandile, sa dok na terđarđa len jekh manuš. Terđari le jekh manuš, pa pučela o dad e čhavengoro akale manuše, phenela: Ko jan tu be, so mangea mendar? So mangea? A ov phenela lenđe: Me jum o dolari, dolar. Me jum o dolari. Vaćeri akava manuš. Pa šukar, pa so mangea mandar, vaćer. Vaćeri o vozači. Mangava, phenela, ili man te le te vozina ma kote šuže vorda, odolese so me tuće ka valjanav. Ka valjanav ko akava sveto. Akava manuš šoferi dikhela uzo leste, uzo peste pa vaćeri: Hem te mangava, phenela, te lav tumen, nane ma than. Dikhela ko čhavo bešela anglal, i bešela, phenela, nane ma than. Ako dova ka vaćeri o dolari: Ma sar nane than tuće, me vaćerava so me tuće ka valjanav. Neka odolese šaj, phenela, le te čhave phuredere, neka džal pala, neka bešel, a me, phenela, ka bešav anglal, hem dža ko ili maj than. E kova razmislini kotar dova, pe čače, o dolari ka valjani me, pare, interes. Pe čhave sa te ma čhol, na kvala, dža beš. I ađahar o čhavo dželo, bešla palal, a o dolari bešla anglal, to jest ko than so vozača. Akale manušese dičhili šukar odija ideja, hem ka vaćeri pe čhavenca so vaćerđan te džan palal, bešle se palal. I ađahar nastavinđe se po drumo te džan se anglal. Amen sare džana, sa sarinenđe pare valjani, ali te zanemarine te čhaven parenđe, odova na smina te ćera. Kobor isi okola, kola ćerđe bare ćhera, vile, stanja, kola dinđe prednost e parenđe opro pe čhave. E odolese asavke čhave avdive uopšte na marinena pe dadoren, pa često asavke čhave bitinena, ovena vrijala, ovena korkori, hem ćerena savena buća. Nejse, te nastavina amari hikaja, nastavinđe akala duj te pođinen o drumo, lele, znači, o dolari bešela anglal, o čhave palal. I hem isto ađahar, džana anglal, vozinena pe, da bi palo jekh vreme terđari len pana jekh manuš. Terđari akava manuš, isto pučiba ka pučel, phenela: Ko jan be tu, so mangea? A so vaćeri akava manuš, phenela: Me jum o evro. Me jum o evro. Le man, phenela, jer me jum poglavno ando dolari. A tačno džana, ko amare phuvja više koristini pe o evro nego dolari. Phenela: Me jum pošukar olestar. Cid, nane ma than bre, baš te mangav, nane ma than. A sar nane tu than be džike? Ajde, le džike, dža ćera. Le te čhaven, forden, čhinen ko gepeko. A o dolari ka bešel palal, ko nego than. A me ka bešav anglal, jer me jum povredno olestar. Kava razmislini ano peste, pa phenela: Ma šukar, pa nane lošno. Neka bešen me čhave i dalje palal, pore manca. I ađahar ulo. Lela ov, fordinđa pe čhaven, čhiđa pe čhaven palal, i ko gepeko palal. O dolari, znači, bešela palal, ov bešela ko than so vozača. Bešela sa so vaćerđam, jer tano ov povredno ando dolari. Đelo čhave palal. Akija faza i dujto dikha da tani oj pana poopasno kotar okija anguni, kuri akava manuš uzalo dova zbog o dunjalučke potrebe, cidinđa pe čhaven sa, pestar čhiđa len palal, niti džanela so desini pe pe čhavenca, znači. Interesirano dova, dikha samo o pare, samo interes, dikha i dunja. O čhave tane ote ko vorda, ali ov olen na dikhela, niti pak džanela so on ćerena, sostar on akana mislinena hem pana diso. Ađahar pale, nastavinđe on te vozinen pe. Nastavinđe te vozinen pe o evro, dolari, hem o čhave palal. Dok on vozisale ponovo, ponovo, hari podur, terđari len pana jekh manuš. Pa isto pučiba ko, phenela: Ko jan tu? So mangea mandar? Subhanallah, me injum o dunjaluko. Mangava li man te vozina ma kote šuže vorda. Por sa okala, reci, tumendar nane ma than, reci, dikhen. Alo tumen mora te le man, jer me injum i daj. Me injum i daj, o dad evrose hem dolaresro. O dunjaluko vaćeri. Me injum o dad hem i daj. Mora li man te le. Mora nane ma than, bre čhave, šun so ka ćere čike. Le čike forde evro palal. Neka bešel palal, a te čhave dole i tane formi ki ulica. I tane formi na vi. Pa so misli na prave, so ka desini pa kate. O ništa ni više ni manje, lela pe čhaven. Fordinja le. A angla kava razmislinja tano peste, mislinja, aha, akana isi man sa. A me čhave, samo šaj te smetinen me odolese so ov ano lende valjani pana, pana te uložini, te harčini, te trošini, te ikale ando kova isibe, kova akana ov isi le. Odolese ov ikljola ando vorda, avela o gepeko, hem ačhave pe čhaven, rovindoj ko sokako. O dunjaluko lese hine ki desno strana, a o evro hem o dolari hine palal bešela. Pa koj sar oleste, a o čhave, nema veze. Pala kava, dok on i dane vozisale, dok on džanan, isto terđare ole pana jekh manuš. Terđare pana jekh manuš, hem ov phravela i pendžare, isto pučela, koj injan be tu, so mangija? So ka vaćeri kava manuš, me injum o islam. Me injum o islam. Pa šukar, pa so mangija mandar, ako ti injan islam? Mangava, phenela, ili me te vozina ma kote šuže vorda, mangava ili man te le. Pa šukar, phenela, so mangija mandar, mangava te le ili man, mangava te vozine ili man, a so rodea mandar, pučela o vozačo olestar, so rodea mandar, a o islam vaćeri olese, phenela, me tutar mangava o šehadet. Mangava o šehadet, mangava te svedočine sar nane aver Devel sem o Allah dželle šanuhu, hem sar o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem olesoro robo hem bičhaldo, te ćere pandž vakte namazija, te postine o masek Ramazan, te de zekat, hem te dža, te ćere o hadž, ako injan ko takati. Šunela kava manuš odova, hem phenela, terđo bre, hajde, vaćeri, terđo, phenela. Vaćeri islamese. Terđo, phenela. Isi li kotar odova, tu so vaćere, isi li te kinte, isi li pare ote? A kava, isi li evra, isi li dolari ote, phenela. O islam vaćeri, phenela, na, neka. Na, nane mi pare kova. Pa onda so valjani me tu, tu ni ame zanimljivo. Maš ačhov. A o islam olese vaćeri, phenela, be terđo, le man, neka valjani će. Ka valjani će. Ma so valjani me tu, be, ja čhađare, para, dinja, gas. Harađava, dželo, ačhilo islam palal. I ađahar o i dalje nastavija se po drumo. Pale hari vožnja, pale kratko zamani, akava manuš dikhela da kraj drumosro, nane kaj te džal, šalo ko kraj drumosro, nane. A hari ponodri, pa isto bešela terdimno jekh manuš. Terdimno jekh manuš, kotar oleso dikhiba, keda gi dikhea le, te bala kotar dar uštena čak upre. Te kokala čak lela te tesinen pe kotar oleso izgled, so sako izgled ine le odova manuš. Pa akava vozači keda dikhea le daran, hem lela te pučel le, ko injan tu be, ko? Darala lese, ko injan tu? A akava manuš ka vaćeri lese, phenela, me injum o melek maut, me injum o meleko kova lela o duše, phenela. Me o meleko kova lela o duše, pa phenela, so mangea mandar? Pa phenela, me mangava te lav ti duša. Akava keda šunja odova, ač be, phenela, ač, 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 vaćer tu mange so. Isi li diso te mange mandar te dav tut diso? Mangea li, mangea li evro, mangea li dolari? So mangea? Molini o vozači akale manuše te del le nešto sar na da kova lela lesi duša. E, akava vaćeri o meleko, phenela, isi. So mangea? Ha, mangava o islam. O, phenela, pa me islam čhađum le palal. Dža te, phenela, akana me ka dža akana o islam. Na, na, phenela. Na, dža akana, akana kasno. Akana kasno, našti dža nigde. Na, akana ti duša ka lav. A bre, ma, ale evro, ale dolari, ale sa, bre. Kana ćeri islame kana. Ma dža be, phralale. Dža be, phralale, hem ko kraja, so desisalo, lela lesi duša. O melek maut, to jest o meleko te dalo, lela duša. Odolese ko vreme, ko vreme zaradinen sa. Pa kotar akija amari hikaja te la pouka, phenjalen, phralalen. But jasno pouka katar te la. pokatari sar na smejna nikada te zanemarina okova najšužo, najbaro vrednost kova o Allah dželle šanuhu dinđa amenđe, a odova vrednost amare čherutne, to jest amare čhave. Na smejna nikako sebepi o dunjaluko te zanemarina amari vera, o verska propisija. Odolese so Allah dželle šanuhu ko sudnjo dive ka rodel, ka rodel amendar o islam, ka rodel o šehadet, ka rodel o namazi, ka rodel o post, ka rodel o zekati, ka rodel o hadž. Pa dali ka ovel amen sa akala šukar kotora ano amaro ahiretsko kuferi? Kola ka valjani te ikala hem te ponudina e Allahese subhanehu ve teala. Na smejna te bistra sar tano akava dunjaluko kratko hem omamno. Hem kobor god te dživđa ćera akija dunja, valjani te ova svesna sar svako amendar isi le po kraja e dživdipasoro. Svesna, svesna sar sarinengoro drumo ano akija dunja jekh dive ka bitini. Ka bitini amaro dživdipa. Ana te iskoristina ko vakti sa okova so dinđa amenđe o Allah subhanehu ve teala. Te iskoristina ko najangla amaro ternipa, angleder phuripa. O sastipa angleder naboripa. O isiba angleder čoripa. Te iskoristina o pandž vakte namazija. Te iskoristina o pandž islamska šartija, te ćera buti palo lende, kuri amenđe, kuri amenđe o islamska šartija tane spas. Ko kraja, phralalen, ka dovina amare Rabbese te ovel amenca, a te na ovel protiv amende, Devla amareja, ano amaro dživdipe te ovel le šužo kraj. Bajaćero i mizi, ano sastipa sikav amen te ispravina amare mahane, bajaćer te zorjaćer amaro imani, bajaćer amaro džandipa, spasina amen andi jag, ando grehija, sar na bi jekh dive ka ina amen sebepi olengoro ko sudnjo dive. Loćar amenđe, ja Rab, akala amaro dunjalučko pharipa. De amenđe ko akava dživdipa časna hem poštenen manušen, a durjaćer amendar lošnipa ando lošna manuša. Te kovripa, durjaćer amare dadoren, amare čhaven, familija, andi jag. Devla amare, zorjaćer amaro safi, amaro jedinstvo, de amen takati, iskrena te ova, bičhal amen te praktikina o sunetija, te miljenikosre, e Muhammedesre, sallallahu alejhi ve sellem, pomoži sa okolen kola mangena to jekipa, a terđer okolen kola na mangena to drumo. Pomoži sa okolen kola mangena i pravda, mangena o čačipa, o Rab amareja, arakh sa te šukar ovonen, i celo phuv, i celo phuv. Ko kraja, phralalen, phenjalen, me kerman te bičhalav tumenđe me ko prvo than, me najiskrena čestitke tumenđe, hem sa e umetese, e Muhammedesre sallallahu alejhi ve sellem, bahtalo Ramazansko bajram, Bajram Šerif, mubarek olsun. Allah, ve kul elhamdulillahi Rabbi, ve kul elhamdulillahi.